'Cause I wanna make it so badly. Tagal pre, ang tagal. Oh shit! Guys, Guys, accept, accept guys. please. Isa't oras kalahati na. Oh, with the Kendrick Si Lamar. Kendrick Lamar! With the Kendrick Lamar. Kendrick Lamar! Oh shit! Akala ko nag-change name ka ulit. My brother! Tang ina mo. What? Tang ina. This is great. Magkatabi pa. Tang ina. Panginang nag-iis Wow. ka pa rin. Bakit? Sama na ugali mo ah. Wala nakawad mo pa ng kukunin to lipik mo. Just in 2024. Let's go with the team Kendrick. 30 seconds. Oh, dito yung Aatrox, what the hell? Ay, may ano? Huwag kang aapakan. Oh, uy. Hindi pala tayo kita nun. Hindi. Legitness gracious. Oh, Rush, na-flash. rush. Ay, ano kaya? Yung ko kaya rin. Boy, Red. Dito ka. Okay. Elan. Pero lakas ng samaan na. Oo, samaan na. Sige lang, boy. Nakuha mo? Tawal ka pa. Ay, joke lang. Magre-reset na pala. Nakuha mo? Ah, nag-raptor siya, nag-raptors. Iyak. Awit. Walang flash si Serapin eh. Sakot pala na ito, puta na. Napaka-delay ko pa. Tama na ko pa yun. Diyos mio. Kakao ka. Naku. Paano? Ba't? Patay ako sa minions? Oh, 3 HP. Gago marunong mag-trap. Pwede ka na nga. Napaka-lag ko. Very hard. Naku. Ginagawa mo ito. Mini. Anong nangyari sa akin? Nabagal na tax ko. Tayo, gusto yung wave. Panayin ko nga, ano? Propaganda yung Caitlyn, grabe. Galing nga Oh my God, Lagi nakapa ako na. Mising top, mising. Pakandyan yung Caitlyn. Naku, you're dead. Nice. Oh, let's go. Let's get it. Let's get it. Pwede na, pwede na. Wala pong shutdown doon. Nice. Dito pa yung Caitlyn. Enemy killing spree. Wasak yung top ah. The shadows are to be feared. Dragon doon. Killing spree. Oh, nice. Napatay niya yun. Wow! May kailangan pala. Focus ah. Hindi ko nakikita. Ay, babalipin ko. Let's go. Magdamaga na to. Hindi ko nakikita sa minimap. Ay, puta, sorry. Ako pa rin. Sorry. Nakap. Ay, tayo. Ay, okay din yan. May ano ka? 3 seconds pa yung hook ko, pre. Ay, sayang. Pa-condemn sa ano. Patay, nice. Kaso kita na ako. Oh my god. Oh my god. Tipid din This is din unnecessary. Kaysan. Oh my god. Takbo. Lugi tayo. Ako doon. Gusto niyo.
Takbo kayo. Wala pa ng tower, gagi. Si Euro 6 pala to. Oo, wasak yan eh. Tanong nag-lethality pa. Autistic madness. Evil lurks around it. Puro chamba. Ano chamba? Si Euro 6 ka idol. Hindi na yan chamba. Tested and proven na. Nanisip pa eh. Jamba 06. Nakabar started. Oo, naka-flash pa rin siya. Silence. No way, bro. Bro. Naku, fear dead. Tangina talaga mga Yun, nakaisa ako. characters to. No way, bro. Ah, si Daylo sana, Daylo ah. Parang ang bilis pag ano ng trap yung mag-activate. Oo nga eh. Si DR sila. Bigay na siguro natin. Pangalawa pa lang naman. Ayun. Hindi pa Nang na-auto. karaan. Lalaban pa tayo. Pupunta ako. Patay ko na Eko. Naku, holy. Takbo na. Ano auto na ako. Sayang. Nagbaron sila? Patay itong Eko rin. Inabangan niya. Oh, boom. Putang ina ka. Slain. I pass judgment. Kinuha ka, mga taas eh. Has been slain. DR ah. Habang gulang. May Eko dito ah. You have slain an enemy. Tara Eko muna. Low yan. Wala yung ult. Walang flash. Oh, wait. Natrap pa ako. Naku. Ang kwento yung Atox guys. Enemy double kill. Damn. One shot ako. Wala akong dami sa Viego. Oh my god. I am fucked. Legendary. Yes na guys. Go next. Okay.